العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر. وقيل: الدعاء سلاح المؤمن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين. أما بعد. Hadaratil mukarramin wal muhtaramin, sè padâ molja sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para asatidz. Langkong utamaèpon sè molja Kèyaè Haji Muhammad Nawawi Suyuti, sè larang sè molja Kèyaè Haji Abdurrahim Suyuti, sè molja Lurah Muhajir Ahmad Jazuli, sareng sadhâjâ keluarga sè ampon hadir, para pengurus orasi, para pengurus imani, ketua beserta jajaranèpon, para asatidz aranting imani, para jamaah istighosah, jamaah orasi, hadirin, ta' kalèp dâ' ka panitia sarta para ca-kanca sè ikut serta pelaksanaan pembangunan Musholla Al-Baiquni, utamaèpon Bapak Kalèbun Kokop sè ka'dimma bânnya' hubungan dâ' ka po-seppo dhisa, sampè' alhamdulillah kadhi ka'dinto sadhâjâ moghâ katarèma'an dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Mojhi bân asokkor dâ' ajunanèpon Allah. Kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè berkat omor. Notop akhir taon ghi' bhuru, 1440, samponna morèm maso' dâ' ka taon bhâru Islam 1441. 1441. Nomor tadi. Sè la ampon èkalèbâdhi, mandhâr sadhâjâ kabhâghusân katarèma'an Allah. Jasa-jasaèpon panjhennengngan, saè sè kaoladhân maupun sè ahubungan langsung bân Allah sè ta' kaoladhân. Saka'dinto jhughân sadhâjâ kasala'an kalopodhân, baik haqqullah maupun haqqul adami. Moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora'a, èberse'aghi, saèngghâ parghântèyan taon ta' namong bhunga aghântè taon, tapè muhasabah. Enga' jhâ' kaulâ bân sampèyan bi' Allah Ta'ala èpaberkat saponapa bâdâ, sanapa tatangghâ ngodâ'ân bân panjhennengngan napa nèng. Ternyata, dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' èpatapangghi polè kalabân taon bhâru, mandhâr aèssèya to'at, mandhâr aèssèya tobhât, saèngghâ odi' cocok bân sè èmaksod, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuh, moghâ-moghâ èatorraghi dâ' ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sè abhâkta ommat, abhâkta kaulâ panjhennengngan sadhâjâ 15 abad yang lalu, tapè bekas-bekas pusaka dâri ajunan Rasulillah dâpa' kalabân samporna dâ' kaulâ bân panjhennengngan, èngghi kènto kemasan Al-Qur'an, kemasan hadis, kemasan ijma', sampè' dâ' qiyas, sè sè èbâdâi kalabân syariah Ahlus Sunnah wal Jamaah, neng Indonesia èbâdâi kalabân Nahdlatul Ulama. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èmot dâ' ka dhâbuna almarhum Kè Besuni adhâbu, "UU jhâ' potè, noro' NU sampè' matè." Nèka pepatah dâri almarhum. "UU jhâ' potè, noro' NU sampè' matè." Nèka dhâbuna almarhum Kè Besuni. Manabi dhâbuna almarhum Al-Maghfurlah Kè Haji Abdullah Sahol, sè kèra samangkèn NU lagghu' NU, ta' ghâning dâri NU, dâri NU sampè' matè, tettep NU abhâkta Islam kalabân iman. Mon bânnè NU ta' sengka. Adâ' ghânèkan, adâ' tahlilan, adâ' ziarah, adâ' panèka. Karna bâdâ NU, alhamdulillah. Syaikhuna Maimun Zubair è Mekkah ka'dinto bâdâ tahlilan pètto' malem, bâdâ talqin, nèka sè ta' pernah bâdâ talqin. Dhâddhi NU-na èbhâkta, ètegghâ'aghi neng bhumè Saudi Arabia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sè nomer tello', bhâdhân kaulâ atas asma panitia, atas asma keluarga besar Bani Hasan Besuni, ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong. Pertama, rabuna keturunanèpon beliau bânnya' sè rabu, maka bhâdhân kaulâ luar biasa bhunga tor senneng. Anapa? Kaulâ kasaksèyan dâ' ka almarhum. Nèka. Sè nomer dua, sadhâjâ santrèna almarhum. Bilâ aghuru dâ' dhân kaulâ, nomer sèttong aghuru dâ' Kè Besuni. Bilâ sampèyan aghuru dâ' ka dhân kaulâ, aghuru dâ' Kè Besuni. Bilâ aghuru dâ' ka sadhâjâ potona Kè Besuni, ghuruna panjhennengngan. Baik potè molos, sè bhireng, sè mellèt, sè mèra, sè bâlurik, sadhâjâ. Panjhennengngan sadhâjâ sè ngajhâk sampè' su'udzon. Yuhfad wa la yuqas. Toro' jhâ' toro'. Ghus-bhâghus jhâ' toro', ta' bhâghus sampèyan ta' osa nyala'aghi. Nèka. Nah, nèka pessen dhâri kaulâ. Saka'dinto jhughân mator sakalangkong dâ' tan-tarètan orasi, tarètan iman, para jamaah istighosah panjhennengngan hadir neng malem mangkèn, dhân kaulâ cè' bânnya' mator sakalangkong. Demi ngormat undangan dhân kaulâ, panjhennengngan senneng acabis aziarah dâ' makam waliullah Kiai Haji Muhammad Hasan Besuni. Adâ' orèng sè ta' ngako waliullah. Ittifaq muttafaq alaih. Bahkan dhâbuna Ki Junaidi, beliau èdhâbuwaghi wali afdal. Lebur ngabulâ dâ' ka makhluk Allah. Nah, ka'dinto èkemmas mangkèn kalabân taon baru Islam, sekaligus walaupun ta' cè' marèna mosolla. Èdhâbuwaghi sareng Kiai Nawawi, èpakon resmiyaghi, èngghi mangkèn alhamdulillah panjhennengngan menyaksikan, panjhennengngan ampon ikut serta berjuang, baik alako maupun nyombhâng, terakhir adu'aaghi. Berkat sadhâjâna, alhamdulillah, ka'dinto pon bisa dinikmati bân ètempati bi' kaulâ bân panjhennengngan, karè katèmorra mandhâr ta' sampè' abulân tong arè. Nèka, mangkana bâdâ kardus nèka amalla sampèyan, songkomma sampèyan dâ' ka almarhum. Nah, nèka songkomma panjhennengngan dâ' ka almarhum, ènikmati bi' kaulâ bân panjhennengngan, kesaksian. Para rabu panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, sè terakhir du'a mangkèn ènyamaè munajat. Adu'aaghi negara, adu'aaghi muslimun, muslimat se-Indonesia. Anapa? Karena selalu menjadi korban, menjadi sasaran. Umat yang mayoritas selalu èganggu, selalu èghundhek, èghudhâ sareng umat minoritas. Èngghi ka'dinto mayoritas muslim Indonesia. Tapè selalu èghundhek lèbât neng politik, lèbât neng ekonomi, lèbât neng budaya dan sebagainya. Sedhengan kaulâ bân panjhennengngan alabâna kadhi napa? Ta' osa alabân kalabân sanjhâta api, sanjhâta tajam, cokop kalabân tello' sèkep. Sèkep ponapa? Asèkep iman. Asèkep napa? Asèkep Islam. Asèkep napa? Asèkep èlmo. Asèkep napa? Asèkep du'a. Kamennangan para ulama, para kèyaè, bhunten, bânnè lèbât sanjhâta-sanjhâta tajam, sanjhâta api. Kakowadhân para ulama nèka lèbât neng du'a. Almarhum Ki As'ad Samsul Arifin ngala' dâun accem, kapan ètabut nèka monyè merrèyem buru kabbhi. Ghi mangkèn jhâ' ngodiyaghi merrèyem, mangkèn ta' monyè merrèyem. Dâri ponapa? Dâri du'a. Dâri du'a. Bâdâ sèttong kèyaè nyamana Kè Juhari tèngghina. Kè Juhari kèta adhâbu, "Mon Madhurâ rusu, engko' bâli saparo." Wah, nèka. Sèra pendekar sè adhâbu sanèka. Bânnè kèng sombong, bhunten, bânnè kèng sombong. La marè bân Allah. Mon awliya nèka la marè bân Allah. Kèyaè Haji Ahmad Mahfud Zayyadi patah-patah, è bâktona misterius, mon rusu Madhurâ, kaulâ saparo. Cokop rèng kaduwâ. Saparona Kè Juhari, saparona Kè Ahmad Mahfud Zayyadi. Nèka ulama mennang adu'a. Mangkana addu'a silahul mu'min. Lambâ' kènto bâdâ partanya'an. Partanya'an kènto èatorraghina dâ' Rasulullah. Ponapa sè èatorraghina? Manabi Allah jhâu, kaulâ adu'a èpajhâ anyarèngnga. Kaulâ adu'a malè bi' Allah. Manabi Allah semma', kaulâ to'-koto'a. Pas toron ayat, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Mon bâdâ atanya tentang sèngko' Allah, kabâlâ Muhammad, engko' semma'. Jangankan ghi' akebbi', akertek atè, ampon kapèreng ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng sonnat du'a nèka èpanyarè. Tako' ta' jelas apa sè èpènta, pahamè, yâ, to. Nèka. Èpajelas jhâ' du'a ngapa, jhâ' du'a ngapa, jhâ' sè èbâca napa, jhâ' pa-ghun-ghârunan. Nèka. Adhu, jhâ' kaulâ kèng ta' onèng, bâdâ du'a sè onèng kabbhi. Onèng nèka. "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Adâ' ta' onèng nèka? Nèka nyamana du'a sapu jagat. Du'a sapu jagat. Sapu jagat ko maksodda capo' kabbhi. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kalau fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, èterrossaghi wa qina adzabannar. Ya Allah, abdhina moghâ kaparèngnga bhâghus dhunnya. Abdhina moghâ kaparèngnga bhâghus neng akhèrat. Bilâ bhâghus dhunnya bân akhèrat, wa qina adzabannar. Abdhina ya Allah, salamettaghi dhâri naraka, ya Allah. Alhamdulillah, ghi' malem Rebbhu ampon lastarè nèka kasaksèyan Pa' Kalèbun hadir. Pa' Kalèbun palèng mulia nèka. Ètèloko hadir, koko hadir. Kaulâ senneng Kalèbun èlola, bânnè polana sè Kalèbun kaulâ, bânnè polana sè manto kaulâ, ta' adâ' Kalèbun. Sè lebbi lolana. Tako' pas nyoba. Kaulâ ta' lola, kaulâ ta' lebur. Kaulâ mantap hadir, kabbhi keluarga, tarètan, sapopo nèka, saghunong pesan. Saghunong. Anapa? Èbâsuni senneng. Panjhennengngan santrè èbâsuni, mon kaulâ ta' patot. Ngako santrè ka sampèyan ta' patot, manabi èbâsuni, patot ghu'-lagghu' sè nyangkèsa ka sowarghâna Allah. Mon sè morok kaulâ, tapè mon sè nyangkèsa ghu'-lagghu' èbâsuni. Èbâsuni langsung dâ' Syaikhona Kholil. Langsung dâ' ka Abdul Jalil. Kaulâ bân sampèyan kèng mampu. Mon pas bi' Allah Ta'ala èkatarèma, ghi' bâcong santrèna. Adhu, pokok bân bhunga, pokok bân senneng. Amin, Allahumma. Amin. Nèka. Pon, dâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yaruddul qadar illa du'a." Ta' bisa nolak dâ' ka pastèna Allah kecuali du'a. Sampèyan terros salamet dhâri musibah, salamet dhâri bâlâ, salamet dhâri nèka, salamet tako' fakir, tako' miskin, tako' taka hajat, sadhâjâ du'a. Para ulama, para kèyaè nèka rahasiana bâdâ neng du'a. Bilâ du'a sè istijabah bâdâ duwâ'. Bâdâ du'a istijabah karana bâkto. Bâdâ du'a istijabah karana tempat. Du'a sè istijabah karana bâkto antarana adzan bân iqamat. Istijabah. Marèna adzan, ghi' ta' èkomat, angka' tanang. Jhâ' ru-ghâruwân mon amin, ru-ghâruwân. Bâdâ adhâb bâdâ jhuk ka langngè'. Jhuk ka langngè', qiblatud du'a as-sama. Mon adu'a, jhâ' nundhu sè angka', sampè' amokka' pè'-kepè'. Nèka. Polè qiyamul lail. Dhâggi' 11.30 lèbât 10, ampon maso' qiyamul lail, enten ta' kodhu pol 12 lèbât 5. Bânnè dhuhur bânnè. Nisful lail nèka jhâ' pon para' kèya, ampon kol 12 korang saparapat la maso' qiyamul lail. La maso' nisful lail. Masya Allah, almarhum Abah Tan ghulâ ka'dinto, Suyuti. Engko', Cong, engko' dhimèn kol 9, kol 10 tèdung. Tapè engko' kol 1, kol 2 terros ta' tèdung. Mon ghulâ bân sampèyan, tèdung molaè kol 9, terros sampè' kol 9. Paèma sè paraddhuwâ ka Allah. Malarat. Malarat, dhâddhi mon sè potona. Paraddhu ka Allah Ta'ala nèka ghi. Kèng ngampong ka bângaseppo, abâ' dhibi' mangkat. Mon ta' mangkat ta' bisa. Maka ghulâ bân sampèyan adu'a karna zaman, adu'a karna tempat, tempat nèka istijabah neng masjid. Tempat istijabah neng pakoburan para ulama, para kiai. Tamaso' è ka'dinto. Aziarah man kakamma. Ngampong tempat, ngampong barokah atawassul. Èngghi mon terros sajâ istijabah, sampèyan entar ka Multazam, Mekah. Raudhah è Madinah. Para-para polè hajji neng Arafah. Ta' bisa, jhuk ka bârâ' dhâlika. Jhuk ka Ka'bah ghulâ bân panjhennengngan adu'a nyo'on dâ' ka Allah, nyo'on salamet. Kasossa, non. Kasossa andi' ana', andi' binè, andi' poto. Kasossa. Jhâ' kaangghuy bânnya' ana', ana' reng-ghântheng, ana' dhina-dhina, jhâ' kabhunga ka'dinto. Fisik nèka, ghâlânon-ghâlânon ancor. Fisik ka'dinto ancor. Bhâdhân nèka ta' nèng fisik. Ancor lobâr. Èlepas kabbhi, nokal kabbhi, èbungkus kalabân rabun potè, panèka ta' èlampènè, langsung ka tana. Pèpès kangan langsung ka tana. Dâ'remma mon sanèka? Dhâbuna Imam Ghazali, tadâ' polè sè manfaat kecuali èlmo bân amal. Bilâ andi' èlmo sè manfaat, amal sè soleh, panjhennengngan makè potona sehat, makè bâdâ è ka'emma, makè sèdhâ è ka'emma, makè bâdâ è remma, jhâ' kobâtèr. Fa innahuma rafiqaka fil qabri, ka'dinto sè dhâddhi bhâreng neng alam kubur. Para rabu panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, ta' lanjhâng pamator, namong ta' langkong rombongan Imani, pengurus istighosah, dhâggi' ghi' bâdâ pamaosan lastarè acara khusus, èngghi makè laènna ngèrèng ta' ponapa. Kèng makè malè jhâ' sakejjhâ' dhâggi' bâdâ polè, ghi' ka'dinto pamaosan shalawat nariyah 4444, nyalamettana dhisa. Pamator dhâri bhâdhân kaulâ saka'dinto, korang langkongèpon nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.